लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? Aru kunba manu tu naparibo. Aru moi hi para ase, photani kotha nohoi. Kile mane moi tu na, sob plan di idea na. Beautiful. Aji tu moi khusur kuribole mon ase, hoile bi bike te pani na ahe. Etu para moi idea ekta chulabo aro apni khan ke dikhai di ase, dikhai di ase. Sabi de, moi kinika matha dhulai ase, etu apni khan ke dikhai di ase. Photani kotha nohoi de, enika khusur kure moi tu. Guys, kunuba manu aji tak te khusur kuribole pauri kena thakile, etia toh thanda toh par hoise, etia toh pani ekdam garam ase de, thanda pani para enika khusur kuribi de sob manu.